1 hari sebelum pemberangkatan, kami tes antigen yang merupakan standar perjalanan udara dari pemerintah yang berlaku sampai saat ini. Bisa antigen atau juga bisa PCR. Antigen berlaku untuk 1 kali 24 jam, sedangkan PCR berlaku untuk 3 kali 24 jam. Udah mas gitu dong. Ada tisu ya mas? Berarti udah ketahuan dong sekarang, Pak? Enggak. Nah, dibacanya setelah 5 menit sampai 10 menit ya. Mau tunggu apa enggak? Hemat biaya penerbangan, kami pakai pesawat yang transit dari Jakarta ke Denpasar lalu dilanjutkan ke Bandara Komodo. Selisihnya lumayan untuk kami bertiga. Menggunakan transportasi udara oleh kantor kesehatan pelabuhan atau KKP Desa terkait layanan disertai surat keterangan sehat. Dan untuk menjaga kesehatan kita bersama selama penerbangan, Anda diwajibkan menggunakan masker dan mengurangi interaksi antar sesama.
sampai di Labuan Bajo, banyak pilihan hotel. Kami sudah booking kamar sebulan sebelumnya. Dan ini adalah beberapa hotel yang kami tempatkan selama di Labuan Bajo.